Bia kɛ mal kä Nuer Online TV, mi ji̱ ram jadid go̱rɛ ji̱n bi subscribe. Kä mi ji̱ ram jadid ba go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak kɛ ruac ɛmɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ bi lɛr bi kor cup gua̱th dan ɛn go̱r kɛ dee kɛ wä thi̱n. Ɛ ruac ɛ banɛ liŋ gua̱th ɛmɛ kumɛ Bentiu ca moc kɛ ti cɔal i̱ trelɛni ŋuan. Kɛn trelɛni tɔ̱tɔ̱ kɛ ti guic kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ yiër dee kɛn di̱i̱r. Jɛn lɛr dan banɛ liŋ wanɛ kä tin kɔn tin te pinydɛ. Kuäär kiɛ governor ni Monytuil, Monytuil ca kɛ moc kɛ thorbiɛli trelɛni ti ba yiër ba jɛ wät kɛ kɛ, kɛn tɔ̱ kɛ ti ca ŋun kiɛ ba yiër ba jɛ di̱i̱r kɛ kɛ, ce̱t mi guiɛn mɔnɛ kɛn trelɛni tɔ̱tɔ̱ ti cop kɛ ŋuan, ca kɛ ŋun kɛ ɣöö ba yiër ba jɛ di̱i̱r kiɛ ba jɛ lɛp kɛ kɛ, kɛ kui̱ nyɔacɛ danɔ tuɔɔk rɛy wec kä Bentiu. Kɛ cäŋ kɛ 12 kä pay ŋuan ruɔ̱n 2023, kɛ cäŋ kä 3 kä juɔk ca kumɛ General Doctor Joseph Monytuil Wi̱i̱ja̱ŋ ca jɛ thi̱k kɛ jɛ, kä cɛ thɔrbiɛl tin kɔn ca ŋun cɛ kɛ jek ɛnɔ. Ca moc kɛ excavator kiɛ trelɛni ti cop kɛ ŋuan, ca kɛ ka̱m ɛn tämɛ ka tet kädɛ. Kɛn kuak tɔ̱tɔ̱ nööŋkɛ kɛ kä Juba kɛ ɣöö ba yiër ɛn cɔal kɛ Inam ben di̱i̱r kɛ jɛ kä wec mi cɔal i̱ Kaikaŋ kä Mayom County. Kɛn trelɛni kɛn tɔ̱ di ɛn ɛ guic ti gɔw kɛ nhiam ba kɔn di̱i̱r ni Bentiu ɛ wä kä Lake, ɛn yiër ɛmɔ jɛn ba di̱i̱r ɔ rɛwdɛ ba Bentiu ɛ wä kä Bahr el Ghazal duɔ̱ɔ̱pdɛ kulɛ nyɔk kɛ rialikä, la yiër dan ɛn te kam. Ci kuäär ni Joseph Monytuil jɛ lat ɛn ɣöö ben thɔrbiɛli ɛ ti dee wec rɛy Bentiu bɛ naath jakä ɣöö ci nyɔc cɛ na cɛ kɛ bi däk ɛ nyɔk. Ko nyɔc ɛ jɛn min di̱i̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ rɛy cieŋ, ɛn rɛy wec kä Bentiu, däk na kɛ jɛn gua̱a̱th bi ben ɔ cɛ lat ɣöö thilɛ nyɔc mi dɔ̱ŋ bi na la däk ɛ wuni. Diɛw jɛn ɣöö bɛ nyɔc ala naath ɛ lɔk ni run, kiɛ mi la naath ɛ lɔk ni run, bɛ jɛ yuɔth piny. Cɛ lat ɛn ɣöö kɛ kɔr ni̱n da̱ŋ diɔ̱k ba yiër Yua Nyaŋ di̱i̱r ɛ wä kä Lake, kä rɛwdɛ ba yiër ɛn jiɛn kä Bentiu ɛ wä kä Bahr el Ghazal nyɔk kɛ mi diɛɛr kɛ jɛ. Ɛ ruac ɛmɛ ɛ ruac mi cɛ lar ɛn kuäär puɔ̱nydɛ kɛ kui̱ thɔrbiɛl ɛn kɔn di ca ŋun, kä ɣöö kɛn di ti kɛn diaal bakɛ ja̱ wä lät kɛ ɣöö bi yiër ɛmɔ cɛ na dee lɛ nyɔk ɛ nyɔk kɛ mi däk ɛ na. Ɛ jɛn go̱o̱r jɛ ba di̱i̱r ɔ kɛ ɣöö bi piny bɛ o̱o̱ŋ kä bi piny bɛ luar, kɛ ɣöö thilɛ nyɔc mi bi na la däk kɛ ɣöö nyɔc puɔ̱nydɛ jakä ti ŋuan kɛn jua̱th, cu mɛn buɔth no̱o̱ŋ ɛ jɛ bä rɛy wec kä Bentiu. Nɔmɔ ɛ kɛl mi ca lat ɛnɔ. Bia tekɛ mal mi cia ruac mɛ mi cia jɛ liŋ, bye bye. Go̱o̱r jɛ bia nyuak ɛnɔ.